Den tembak Rani, Tang. Den tembak Rani, Tang. Tu? Tolak den. Cuma akulah kurang den. Rani ma kah? Rani anak si Joh. Rani anak si Joh tu pi lah balaki tu yo tolak ang. Ma ndak, Rani tu kakak eh, baru balaki lah balaki, Rani tu alun lai. Alah, patang ko den pai baraleknyo. Alun lai kakak eh nah curang. Santing namo kakak eh, tu nan baralek. Rani tu alun lai. Yo sari mayang kareh kang ndak namuah dah. Manahan santiang lah sari. Ndak ado deh manahan santiang. Ajak angkang bakso mah. Ha? Kok tahu lah tutup kadai urang sado. Ha? Kadai urang tutup tu sabalik. Alah, sabulan tu sudah rayo urang. Tutup bae lah kadai urang. Tah. Mintak ke lalu? Main uduk sen mah. Bantuak urang jauah se mah, mintak-mintak je lah. Tadi lah kan, Mat? Pai Kalam Panjang sana tadi. Iko pialah tadi ya. Iko pinyak lah baminum tadi. Kok beda raso, samo ya? Samo. Samo ya, cubo raso. Samo-samo apo ya, samo-samo anu, samo-samo aia ya. Yang tunggu-tunggu memang Legend malam. Tapi ka pai Puncak Talang main, ndak di dah, ndak di pai. Main Mobile Legend ka Puncak Talang. Sambil ngopi-ngopi sih. Jauah main Mobile Legend deh. Puncak Talang ni lah main Mobile Legend. Sinyal ndak ado sinan deh, apo ka main sinan deh. Yo lah, ado tower cek urang tu. Tower Talang Sport. Ma ado tower. Ado tower sinan, bagai-bagai je mah. Bagai-bagai se nak namo nah. Nyo kan pakai internet lah tu. Iyo nah. Malah nak ka pakai internet lah. Cubo main nak pakai internet tu. Boleh gulak-gulak lah. Hah? Boleh gulak-gulak. Bayia, eh? Nak bi untuak itu bayia, eh. Nak lah takawa dah mangurian, eh. Den sen taruih mangurian. Tiok duduak den sen taruih mangurian. Wah, terus tiok, ah. Nan dulu satiok, wah. Ini dak serang payah lah kini, ah. Dak ado ni, ah. 5.000, 5.000 ni. 5.000, 2.000 ge lah, 2.000, 1.000. Hah? Kok lah abih mali minyak, minyak Honda ni? Tiok bayia. Yelah, ka mungkin dak ado buek pitih sirimiah lah. Kini nak surang dak karajo kini, dak ado. Kini karajo nak pek lah. Tiok duduak panik se mak taruih. Gak sibuk lah nak mak suruah mitik mak kah? Dak ado lah, dak ado. Dak ado lah. Dalam sarawa mak, dalam sarawa. Deh, ya Allah. Ha, baa den mangecek deh, ha. Ha, pasuak lah. Ha, ma. Ko? Ma ado dak ado. Ha, lah. Ha, itulah lu, bali saya dulu. Kok ado nak mangalo nak ado. Dulu ndak pernah nak satu bayu. Dulu lalu, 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 ya. Nak lawan Honda. Tu, tu. Honda tu bawa lah. Kunci di Honda tu mah. Jan kancang bana, Dok. Nyo ndak lompas modal tu yo? Lompas nyo modal tu. Itulah, nyo sudah nembak cewek cek kadang tadi, nyo tolak. Nembak cewek liak? Iyo. Anak sia lah? Rani cek. Sia anak sia lah. Yo. Jak sahari den nak babini ninyo. Ndak ado nan cocok. Amak nio lah Rani tu? Eh, ndak, den madu inyo je nyo. Oh, madu godok jo Rani tu? Iyo. Den ajo lah, lah 60 ko ajo, bini ajo lah. Lah ka masuak 63 lu lah. Ini sadang galau kini ni, takuik den beko kok ugal-ugalan nyo bawa Honda, balambin Honda mak. Ko anak-anak, lah dari urang padusi sakanagari ko lah badok ke inyo, lah banyak ke inyo tadi. Ndak muih lah. Ndak basalero. Ha. Yang ndak basalero sia? Godok. Oh. Cewek tu lai? Tu mah. Ndak. Ado nan lai, ado nan ndak. Tu anak si Junik teh. Ya. Si Piak Tambin. Ya. Lah badok lah ke inyo. Ah, ndak cocok, kecek, ndak. Ndak, ndak, ndak. Ndak ka takuriah nak urang dah. Ha, tu anak buah yang katayak tu apo. 18 umua anak tu baru, nyo lah nak balaki anak tu. Diadok nyo, ndak inyo lo ndak basalero ko. Godok. Santuang palalai nah, nak cek urang. Ah, santuang palalai. Lah 14 lah gak, nah badok inyo. Lah capek tibo mah. Lai. Kadai tutuik sado rumah, Pek. Lah capek tibo mah. Ha, tutuik ang kadai kah? Pek simen buka eh. Pek simen? Simen ciliang. Ya lah, Pak. Kuan ngepek ni, ha. Ading. Lah banyak, Pek, ah. Lai banyak, Pek. Itu 5.000 rupiah deh. Banyak tu, Dina. 5.000 tu, Dina. Banyak, Pek, ah. Cak panjang lah tu. Sia nan apo di kampuang ko, jomblo di kampuang ko, dah. Mayang ado cek, eh. Ha? Lepan ang. Mayang lah agak den, eh. Ha, bana? Tahu den, lain den caliak ka den. Cek den sapo mah. Lain den caliak ka den. Iyo, piang, salah nah, Dok. Baru? Ni sariang ajak ka bakso anak mu. Sariang sari lu. Ka bakso sari lu. Ai, nan ma santiang lah. Ndak ado dah, tang pitiang banyak sari. Ndak basalero baa lai. Dah lah lapan urang ni, Dok. Yo. Lai kanang lai, urang lai jus ka bali ondang, ang sari mah. Iyo. Urang banyak pitiang. Iyo, baa lai. Ni cok ka iyo, cok ka indak, samo ajak den dulu iko tu. Iyo, serius nyo maajak ang. Cek den kok bagarah tantang tu. Eh, bagarah. DM lah nyo, Lek. Hah? DM lah nyo, Lek. Nyo nunggu-nunggu ang nah. Raso yakin nah. Ndak si Reflia di ateh ko ado lah. Reflia, anak si Mamuncak. Hah? Mamuncak. Ini ko awak lah mancari laki mah. Ya. Aku agak nan DM nyo cegak sakali je. Pi den telepon den patang nak nyo angkek pi den ni. Sa? Den telepon lah mayang tu. Oh. Majak pai apo cek den, pai minum daun teh manih mah. Iyo, iyo. Ulang saliak. So, den nyo lai masih apo ado parasaan yang. Ai, ado lah. Biak nyo cok curhat ka den. Hah? Nyo cok curhat ka den. Wah, kok cok lah curhat ka sinan? Itu kan biaso sajo tu. Kawan. Biaso sajo. Ulang lah dulu deh. Hah? Ulang dulu. Ulang lah. Ulang dulu eh. Capek lah. Kok kue tadi magah? Hah? Kue tadi? Itu bawa bakok bawa kin. Tapi dia apo? Jualan makanan rumah. Yo, tapi tu nyak so ciek urang makan lo nyo, ha. Urang ciek kuah alun abih lai deh, ha. Yo, besok kan, beko kan bisa dibali lo. Beko urang kamari lo, Lek. Beko apo, urang kamari lo. Jan kamari lai. Kok kamari abih kuih. Mayu nak muih tadi deh. Itu. Nah, pai lu lah. Nah. Minum nak yo bawa lah. Payah mancari makan tadi. Pulo dapek se makanan. Kawan ang nah. Ndak ado baisi minyak ko, yo. Ko lah lamak kawan-kawan ko. Paruik kanyang. Kuah. Pitih agak. Dalam jok nyo latihan pitih dek kicang ari yang gaboncek tadi tu. Wah, bik setuh nan nah. Sagak banyak pitih dah den. Den karuang. Nyo pasti panik sen, kue awak nyo larian. Pitih sagak banyak. 200.000 pitih dah. Sudah mangecek nak duo pitih, nak duo pitih apo sagalo macam. Panik salah. Bakarajoan urang mode tu namonyo agak sakali. Di ma lah kue tu? Uncang. Pelik, pelik. Bah? Hah? Kaduik tingga tu dah, kaduik. Dak ado mambaok ampak dia tadi deh, malenggang jalan tadi. Ah, kaduik ko agak. Kaduik. Uncang, uncang untuak malatak pitih. Pi ndak bapitih deh, ado uncang-uncang leh. Untuak apo, balanjo anak. Dak ado siko ampak tadi deh. Ampak dah. Dak ado dah. Anak siko tingga. Iyo. Di rumah nak. Aduh. Dek ambo Honda tadi ado nampak lanjok dak? Hah? Pitih? Dalam, Jok. Pi ndak bapitih deh. Ndak ado deh, musai-usai Jok mah deh. Lai, salek lai saketek. Ni bara tu? 500. Hah? Banyak tu, Mak, mah. Indak, tu ka salek-salek tu, kalau salek, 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 salek. Tadi rambang 5.000 nak amuah lah. Yo, ndak ado tu. Ndak ado siko dah, mah. Ndak ado siko dah. Cari pacari entah lu ah. Yo, yo, yo. Tu ka pambali kajai. Pidi-pidi tu yo. Iyo. Masih suruh pitih lanjok. Di ma lah, Pun? Iyo lah ndak ado doh, ai. Ndak ado dah. Eh, alah. Lagu mangalo den solang Honda kinyo tadi. Mangalo den solangan. 500. Tu 200 den, 100 anggiah eh. Mai bali 200 lai. Mamatah tu karajo ang tu. 100 den agiah. Saringgik sorang aku mahu nak bali 50 lah. Maju, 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 dok, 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 maju lah. Yo, badan maju, pi den paming ko, ah. Sudih boyok tu ka sinan. Yo, yo, ko lo ado balakang, ah. Di kaki nah. Ah, geser sek. Kajan, kajan, kajan yo, kajan yo. Kajan, ah, ni kajan, heboh sen mak di sinan tu mah. Buka lapua tu sagalo macam. Mulut, eh, alah. Amak tagang, ah. Eh, tagang ma ko? Dok ba aja ko, dok, dok, dok. Tagang, ah. Mak. Yo, dak bisa maju den tu, ah. Deh, abih lah pakek den, ah. Eh, ya lah, mintak spot, eh. Mintak spot lah, ah. Mintak spot, spot, spot. Hotspot? Iyo. Hotspot lah. Tangguang lah. Yo mintak ni mah, bali pakek tu. Yo bagi mintak hotspot, mintak hotspot lah. Yo, abih pakek lai den bali, batang abih, ah. Alah, main anak. Hah? Alah, main, alah, main. Alah, saketek lai, ya. Eh, ndak. Mintak hotspot sajo. Pakek saketek lah tingga lah. Alah, main lah. Alah. Uta-uta lai lah. Uta-uta lai. Payah lah mintak hotspot. Beko sen yo. Oh, hotspot payah. Mah bali pakek ni mintak hotspot den taruih sen, kancang abih pakek den dia. Alah, main uta-uta lai. Nyo Honda tu, bali pakek ah. Hah? Nyo Honda tu. Deh, nampak dama tu ko, Mak. Ndak buliah salah Honda ka kawan dama tu. Eh, nama. Salah lah sabanta tu kan ndak sampai ka rumah, pai bali pakek, pek siapo ko nyo. Nyo kan nyo kecek-kecek urang lampau bako nah. Ndak ado kan nyo kecek ado. Hotspot dak dapek. Iyo. Nyo Honda dak dapek. Motor tak siko, eh, Honda leh. Lah. Alah, dulu nak ka dapek. Patang lah, kok tibo dinyo nyalang, wak salang. Tak spot lah, ndak lagi. Yo, ndak buliah dama den nyalang Honda lah. Ndak buliah dama tu, beko tibo lu mah, dama tande makanan tu. Iyo. Amak sambang dak? Mak sambang lai. Nyo makan tampek awak tu, beko bungkuih untuak inyo. Tak spot nak dapek, nyalang Honda nak dapek. Itu bana lah awak bakawan deh. Dak mintak lah post tiak, mangirim pesan ni, lewat pesan sen mintak ka siapo dulu lah. Ni lah tu nomor nah, bali paket. SMS, SMS mintak. SMS. Eh, pulsa den ciek SMS ko tingga nyo. Tapi paket den paket apo den ambiak? Buang-buang tobek yo, kalau dak pandai. SMS ciek tu, beko tu nyo baleh tu SMS lelek tu, duo SMS tadi. Yo, kecek sakali je. Ko ciek SMS tingga lah yo? Iyo. Tu ciek SMS eh. Baterai abih lah. Tu ndak ka main wak kini lah. Biaso kan main sampai sonjo wak. Iyo. Cas HP den pulang lo, abih baterai lah. Pulang lo. Lah, Mak, den pulang, Mak. Dok. Ah, lu urang cak tu, ha? Amak aku rumah awak tu. Hanyo tiap hari ka rumah awak mintak makan, mintak samba ka awak tu. Kena lu tu sanak simun tu. Patang pi main pakai-pakai den, sen nyo main patang. Spot ang dak? Spot ang dak? Mun awak mintak spot nyo bae marungok. Ah, santai lai tibo rumah awak. Tarubuak samba den, tarubuak. Hanyo mintak je mah. Tarubuak. Lah. Ah, tibo awak dak dapek dah. Ah, lu urang tu. Eh, alah, pakai abih minyak kapalo banda lah, Mak, pai mandi tu, bisiak, Mak. Kapalo banda. Ha, sinan mah, sinan wak bisa lah marasok-rasok lawik di sinan. Banyak lawik sinan lah. Bawang, apo. Kalang. Op, op. Ah, pas. Hah? Weh, pas. Pas. Pas ngah lah. Abih minyak ni, ah. Tolong cek lah. Tu abih tu ngah lo. Alo bungo kami. Yo, tunda cek ah, kek ka rumah ah. Hah? Eh? Tunda kek ka rumah. Eh, ndak ka itu lo karajo kami tu lah. Kami se bajalan kaki kami ko. Iyo, beko di rumah, beko ado beko iko satiok nah, wang lelah eh. Satuh ado ko nah, satuh. Bara? Wang lelah satuh. Iyo ko. Iyo. Lah. Lah. Ado. Turun lah. Ka rumah, ka rumah dak? Oke? Ado satu lah. Lah, eh. Anang salah. Duit den tingga ni dompet den. Satu ah. Satu. Lumayan tu satu untuk bali nasi apo ni. Bali nasi je. Nasi rokok lapeh den. Tanang. Ha, iko namo rasaki indak pintu ko, iko namo. Ko agak mandaki saketek ah. Ujuan, ujuan lo, ujuan lo, ujuan lo. Iyo, iyo, ujuan lo. Namo situ tu? Namo dia dan situ tu? Aduh, aduh, saya rasaki. Satu, dua, tiga. Ai! Ya! Taruih, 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 saketek lai. Lah. Taruih. Andeh. Ah, tu lah, lah luruih jalan, lah data jalan. Ah, sampai nah. Hah? Sampai nah. Sampai. Ah, tunggu siko sabanta lu. Hah? Tunggu siko sabanta lu. Tunggu sabanta lu. Yo, ambiak pitih lu. Ado-ado se urang ka maagiah kepeng. Itu ado-ado se. Tunggu siko lu. Ni nak ambiak pitih lu. Yo, gitu lu. Eh, sinan nyo duduak kaduo-duo leh. Cak ni lalok eh. Ko lah kanai alui lah, antak putiak ni. Yo, lamo nah. Pulang ajo lah. Ndak gayo manunggunyo lai lah. Nak tunggu sajam lai. Nak. Abih nak sajam lai. Yo. Ya Allah. Dah lah, ngadi putiak. Ah, lu. Eh, lah lapeh lah nyo ka tangah. Eh, sayok lah. Caro maambiak, eh. Sik lah ka dalam. Eh, eh, tambah jauah, eh. Hoi, manga deh? Ko ambiak tarompa, lapeh tarompa den ka dalam nyo. Yo, kok bisa lah lapeh tarompa dalam tu, maliang-maliang lauik siko lah. Indak, den lalu siko dah tagarejai, den siko lapeh tarompa den dalam. Pai ka tangah tu. Pulang ah. Hah? Pulang ah. Sampai dah, ko dah sampai ah. Iyo kan, pulang ah. Iko ndak lah pandai dah. Caliak kua, caliak kua, caliak kua. Yo, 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 yo. Nak tenang deh. Kua, kua di kekuan caronyo kua. Woi! Den nembak Rani, Tang. Den tembak Rani, Tang. Tu? Tolak deh. Cuma kurang-kurang den. Rani ma kah? Rani anak si Jo. Itu pila balaki. Tu tolak, ang. Langsuang sobok den inyo. Tolak den. Pado den. Pado den bayo lah, jatuah cinta den ka inyo. Yo, mayang manganjang-anjang, sadang tolak lah. Namuah. True story. Mobile Legend ka Puncak Talang. Sambil ngopi-ngopi. Tahu main Mobile Legend deh. Puncak Talang ni lah main Mobile Legend. Sinyal dak ado sinan tu, dak apo main sinan. Tapi lah ado tower je urang. Tower Talang Sport. Dak ado urang. Talang Sport. Oke. Masih ado cewek siko yang dulu ni, yang kampuang tu. Mayang, eh. Itu nampak je ni dah. Di ma tu buka ko tilanjuik? Mak Mip, den pi paket, den paket apo den ambiak? Oh, buang tobek. SMS beko tu nyo baleh, nyo baleh lah, liek tu duo kali SMS jadi beko.